See siin on üks ära ütlemata tore ja kvaliteetne köögiraadio, mis mängib internetiraadioid, mängib digitaalseid raadioid, mida Eestis ei ole, ja mängib Spotify, mängib mobiilist, mängib CD-d, mängib põhimõtteliselt kõike. Siin on peal Bluetooth, nii et sellega võib teha mida iganes. Tal on ees siin display ja lisaks on ka pult. Nii et minu jaoks on see tõeline unistuste köögiraadio, millest ma teile kohe nüüd räägin. Köögiraadio on selline alahinnatud asi. Vähemalt selline mulje mul on jäänud, et kasutatakse siis kas väikest kellraadiot või noh, paremal juhul siis selline nii-öelda sang. Kõik töötavad nii-öelda FM-sagedusel, ehk tavaliselt läbi õhu leviva signaali siis. Ja siis signaal on väga kehva kvaliteediga, tihti peale sahiseb, noh, teate isegi, et keerad raadio ühele poole, mängib hästi, liigutad seda antenni või raadio teisele poole või liigud tuas, tihti peale läheb siis ka sahisema, noh, sõltub täiesti kus kohas elate. Ja selline FM-värk käib mulle kohutavalt pinda. Ma ei kuule FM-raadiot üldse, kui ma kuulan, kuulan läbi neti. Kui ma tahan kuulata raadiot, siis ma käivitan selleks selle suure süsteemi, mis mu selja taga on, receiveri või noh, saan ka läbi teleka lasta siis neid internetiraadioid, aga ikkagi läbi receiveri nii-öelda. Ja siis ma saan sellise normaalse, isegi hea kvaliteedi sõltub raadiojaamast, mida ma siis olen nõus ka raadios kuulama. Sest FM-i ma ei kuula, see mind lihtsalt häirib. No, kuulan ainult autos. Et mujal ma seda tõesti ei tee, sest see laseb mul lihtsalt juhtme lühisest täiesti. Ja see väike raadiokene täidab selle lünga, et ma ei pea käivitama seda suurt kõlarisüsteemi, et ma saan kuulata ka köögis, magamistoas, kus iganes normaalse kvaliteediga raadiot. Või lasta lausa mobiilist, kuulata CD-d, mis iganes. Ja kuna ma olin seda raadiot varem näinud, noh, igemini näinud ja kuulanud ka, ja saanud seda võrrelda umbes 10 teise nii-öelda kellraadioga või väikse raadioga, siis selle heli kvaliteet võrreldes nendega on nagu kordades parem. Isegi bass on olemas. Noh, mitte küll palju ja mitte väga hea, aga see on olemas ja see mängib väga mõnusat heli. Mulle tõeliselt meeldis see heli, mida ma sellest raadiot kuulsin. Aga ma ei osnud seda raadiot ära, kuna selle transport oli antud hetkel väga ebamugav lihtsalt. Ja ta on päris suur kast ja jäi ostmata. Ja ütleme nii, et ma olen teda poolteist aastat mõtlenud, et peaks tellima, peaks ostma, peaks minema või tellima juba umbes tegema. Aga ma ei olnud seda teinud. Ostsin selle asemel ühe teise raadio, nii-öelda FM-sagedusel töötava väikese, poole väiksema, aga nii-öelda, mis peaks olema väga hea. Noh, ütleme nii, et ta mängib päris hästi, aga ongi see probleem, et niipea kui antenni liigutad, mängib ta kehvasti või noh, mingi asukohta vahetad, mängib ka kehvasti jällegi, et see ideaalne koht leida talle väga raske. Et probleem, probleem. Ja kuna ma tean, et selline raadio on olemas, mis täidab nii-öelda minu köögiraadio unistused, siis ma lõpuks selle ära tellisin. Ja vaatame seda unboxingut, kui ma ta karbist lahti võtsin, mis karbis on ja milline ta siis välja nägi ja kui ma ta esmakordselt käima panin. Ja pärast seda vaatame teda siis ka nii-öelda veel kord lähemalt ja räägin natukene veel täpsemalt juttu juurde. Nüüd näete seda raadiot siis pärast unboxingut, kui ma olen ta natuke aega kuulanud ja selline ta välja näeb. Ta näeb välja tõesti väga niuke ilus, ütleme nii, et see on küll plastik, aga ta on selline nii-öelda harjatud metall nagu. Ja seda on erinevat värvi. No, mina tahtsin musta. Ma ostaks selle raadio isegi ilma puldita, sest ta on lihtsalt hea raadio. Ja parem ta käima. Ma oleks võikas siis siit puldist või kus iganes. Ja tõmbame hääle maha.
põhiline asi mängib internetist, mängib internetiraadiot. Ja see on see kõige parem asi. Ma võin siin neid raadio, mul on siin mõned mällu salvestatud, näiteks Star FM tuleb praegu internetist. Ja see tähendab seda, et kvaliteet on puhas, selge, et krõbid on kadunud. No, jätame need raadiojaamad enda kvaliteedi küsimuse praegu kõrvale, mis on ka probleem, aga näiteks vahetan siin kanalit, panen mingi teise raadio, näiteks Retro FM ja samuti internetist, kõik nad mängijad internetist. Ma tõesti ei tea, kuidas see teile kõlab nagu. Ma arvan, et see heli kvaliteet ei ole nagu väga hea, mis siit mikrofonist nagu salvestub, aga ma ütlen teile, et siin ei ole mitte mingisuguseid neid FM-ile tüüpilisi kahinaid, sahinaid, sellised asju, et need on kõik kadunud ja sellepärast on see nagu minu jaoks ideaalne raadio. Plus see, et kuna mulle meeldib tegelikult kuulata välismaised raadiojaamu, mida Eestis FM-i sagedusel ei olegi olemas, siis see raadio annab mulle ka selle võimaluse. Ja see on tema teine suur plus. Noh, kas seda CD-sahteid nüüd kasutada ja CD-sid kuulata? Jah, loomulikult võib seda teha. Noh, kas nüüd otsest vajadus minul selleks on? Ma arvan, ma siit CD-sid ei hakka kuulama. Aga noh, see on võimalik. Ja samuti saab ühendada siis mobiiltelefoniga läbi Bluetoothi. Et ta on nagu päris laiade võimalustega. Lülitame tagasi siin raadio peale. No see on tal põhimenüü. Siin on näha siis need erinevad võimalused. FM-id, Tab, Music Player, Spotify, internetraadio, mis on minul tal põhifunktsioon. Et selles suhtes nagu super. Ja võtsin ka välja kasutusjuhendi, kus ta siin nüüd näha jääb paremini. Et ühesõnaga streamib DLNA, PNP, Wi-Fi. No, loomulikult on see Wi-Fi, ütleme, kui ma räägin netiühendust, siis on ikkagi tegemist Wi-Fi-ga, et ei pea mingit juhet järgi panema. Bluetooth, kõik sellised asjad on peal, et ja voolu võtab kas 1 watt või kui jätada nii-öelda pidevasse internetiühendusse, siis 6 watti. Ja noh, minu on ta pidevalt ühenduses. No, see, kas ta on 1 või 6, mul nagu vahet ei ole. Aga ta läheb kohe käima. Ta ei pea nii-öelda sinna networki sisse logima, et töötab hetkega ka interneti raadiojaamast. Ja kõrvaklapi auk, USB, auk sin 3,5 ja vool. Ja väidetavalt on 2x15 watti, aga tegelikult ta mängib minu jaoks piisavalt kõvasti ja tõesti piisavalt hästi. Ja minimalistlik mugav pult, kerge, kõik funksioonid on peal nupud, noh, pullid on rohkem nuppe ja funksioone kui siin ees, aga see nagu ei ole tegelikult üldse, ei ole küsimus, et siin on nagu väga ja väga mõnus. Ma saan oma raadiojaamad valida, 10 tükki on koha nuppude alt valitavad. Hääl, equalizer veel, põhimõtteliselt saab siin passi ja treblet sättida, kui on nagu vaja. Ja noh, ma ütlen ausalt, nii head sellist väikest raadiot, mis näeb nii ilus välja, ma teist ei tea. See tõesti on stiilne, ta on ilus ja ta soovib igale poole paigaldada. Pane ta kööki, pane ta elutuppa. Pane magamistuba kapi peale, tahad, saad selle pealt siit puiduimitatsiooniga, tahad valget vist oli ja noh, mingid värve on veel, et minu mõelest nagu super. Ja noh, kõige parem asi muidugi on see, et ta mängib puhtalt ja selgelt üle interneti. Ja on ka taab peal, kui see kunagi peaks tulema, aga noh, ma arvan, Eestis see siit tule, noh, kui siis ma ei tea 20 aasta pärast. Et aga selleks ajaks tuleb uus raadiost ilmselt. Ta muide ei moonuta isegi praegu ja see väga kõvasti mängib. All day long I can hear people talk.
oodata . ma võin teile öelda , et ma vaatan , kas ma jätan selle heli keeramise praegu siia sisse , aga ütleme nii . okei , heli läheb muidugi õhukeseks ja ta ongi õhukene , ta ei ole nagu suured kõlarid , aga arvestades seda suurust , siis ta mängib super hästi . ja ma keerasin ta põhja ja ta ei hakka plärisema ega üle peksma ega mitte midagi sellist tegema , mis on sellise tüüpilise väikese köögiraadio või ka sanga probleem . Sellel aparaadil seda probleemi ei ole ja see on selle , noh , minu jaoks väärtus . ja ma võin öelda , ta on päris raske , ma ei tea , kas siin sees on lihtsalt tellis või siin on midagi kobedamat sees , ma ta lahti kiskuma ei hakka . ma olen rahul , mis iganes siin tegid . minu jaoks ta mängib köögiraadiona väga hästi . ja ma täiega naudin seda raadiot . väga ja väga mõnus raadio . lihtsalt tore väike raadio , tootjaks Auna . analoogsed on ka mingitel teistel tootjatel . aga noh , hind 230 eurot , minu jaoks õigustab see hind ennast täielikult . vot nii , aga see on siis väike ülevaade minu lemmik köögiraadiost . kõike head ja järgmise videoni .